ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалав Рабадан БяхӀяммадов, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи мартла 20-ибил, арбягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Халаси дард бакӀиб Дагъиста Республикализибси пачалихъла хазначидешла органна управлениела руководитель ГӀябдулпатахӀ Амирхановла хъалибаргличи. Иш бусурмантас дурхъаси Рамадан базлизив гӀямрулизивад шалгӀевухъун илала халал узи АмиргӀяли. ГӀябдулпатахӀ ХӀяжиевичлизи ва илала гъамтази пашмандешла гъай далахъулра. Гъамси адамла бебкӀа, ил дебали декӀси агри саби. Умутбирулра, АмиргӀяли ХӀяжиевич гьарли-марси дубурлан, Дагъиста гӀяхӀти гӀядатунази вяркъурси, гӀяхӀси адам ва гьарли-марси патриот виъниличи. ГӀябдулпатахӀ ХӀяжиевич, хӀушаб сабур ва цӀакьани, хӀушачил нунира децӀ буртӀулра. Илкьяйдали гъайухъун сунела Telegram-каналлизив республикала бекӀ Сергей Меликов. Сергей Меликовла бекӀдешлиуб хӀебла гӀярмиялизи жибирнилис Дагъиста хӀядурдешличи совещание бетерхур. Регионна бекӀла кьимат хӀясибли, арбякьунси дусла гӀярмиялизи жибирнила кампанияби ункъли детерхур. Ил тяхӀярли вирхулра, хӀебла гӀярмиялизи жибирнира илкьяйдали ункъли бетурхура или иш дуслара. Илгъуна ункъси хӀянчиличи бяхӀбариб Сергей Меликовли жавабкардеш бихути. Дявила комиссариатунани гӀярмиялизи жибирантала спискуни цаладяхъили сари ва илдази балахъуси саби. Регионна цахӀнабирхъуси пункт халкь бурчути ва илди гӀергъиси заманализиб дявила частанази бурхес лерилра гӀягӀнити тӀалабуни лер. ХӀяжатли саби ил жибирни план хӀясибли бетерхахъес. ИмцӀаливан ил хъарихъуси мерличирти комиссиябачи, чунира муниципалитетунала руководительтани бекӀдеш дирути. Хасси пикри бяхӀчииулра военкоматунала, дявила частанала, прокуратурала органтала профилактический хӀянчурбачи. Комиссиябазиб жигарчебли бузес гӀягӀнити саби халкьла сиптабала, жамигӀятла вакилти, халкьла пикрумала гьабкьяби. Илди камли ахӀен муниципалитетуназиб. Илди спортсментицун ахӀен, дявила хасси балбуцла бутӀакьянчиби, насихӀятчиби ва мугӀяллимти саби, буриб республикала бекӀли. Ил тяхӀярли гӀярмиялизи жибирнила кампанияла башри Дагъиста бекӀли мониторинг бирахъес хъарбариб. Аргъбаибти масъултала чебкадси гьар жумягӀ дурабуркӀуси совещание республикала бекӀли хӀукуматла органтас бекӀдеш дирутас Дагъистайзир выборти ахъси даражаличир детерхахъес къайгъи дакӀубарнилис баркалла багьахъниличил бехӀбихьиб. Дагъистайзиб бахъал миллатунала вакилти хӀербирули саби. Амма лебилра илди саби-ургаб ахӀерси ванзаличи, нушала тарихличи ва гӀядатуначи дигили бархбалсахъули саби. Выбортазир жигарла бутӀакьяндеш дарнили дагъистанлантани чула жавабкардеш ахъси даражаличиб чебаахъиб. Дагъиста парламентла спикер Заур Аскендеров, Самарский губернский думала белчӀудила ва гӀилмула шайчибси комитетла председатель Светлана Ильиначил гьуниваиб. Ил тяхӀярли гьунибаъниличир бутӀакьяндеш дариб Халкьла Собраниела профильный комитетла председатель Елена Павлюченколира. Светлана Ильина «Цаси Россияла» партияла БекӀ Советла член, «Дусла мугӀяллим» халкьла организацияла белчӀудила гьабкьябала цахӀнабси Россияла сиптала председатель сари. Заур Аскендеров рархкьячи саламтачил дугьаизур ва сунени бекӀдеш дирути комитетла ва халкьла сиптала бузериличила бурахъес тиладибариб. ГӀяхӀял цайнайс ахӀен республикализи раибси. Ил Дагъиста Республикалис ва Дагъиста гӀяхӀялдешлис дебали ахъси хӀурматбиран сари. Гьунибаънила дазурбазир школала бучӀантани ва илдала бегӀтани жигарчерти бутӀакьяндеш дирути проектуни гъайдариб. Масала, «Се саби хъалибарг?» бикӀуси гӀяхӀбаркьла концерт, сабира хъалибаргла дурхъадешуни ва гӀядатуни тӀинтӀдарес бяхӀбарибси. Парламентла спикерли Светлана Ильинас иштяхӀдухъеси хабарлис баркалла багьахъур ва кӀел хӀукму дурайути органти-ургабси бархбасличи умутбирни буриб. Москвализиб бетурхуси туризмала кьялила суалтас багъишлабарибси халаси кьадрила форумла дазурбазиб Хасси кагъар къулбасбариб Дагъистан Республикала туризмала шайчивси министр Эмин Мирдановли ва Северо-Кавказский федеральный округлизибси «Пегас Туристик» бикӀуси пачалихъла туроператорла руководитель Илона Чеханацкаяли. Ил вягӀда бяхӀбарибси саби республикала мер-мусаличиб туризм гьалабяхӀ аркнилашал дурадуркӀути цахӀнарти тяхӀурти детурхахъес, сагати туризмала гьундури тӀалабдарес, регионти-ургарти туризмала маршрутунала бархбас бетерхахъес, туризмала кьялила ва СМИ-бала вакилтас тянишбирути архӀни дурадуркӀес. Республикала Новолакла районнизиб дявила хасси балбуцла бутӀакьянчибала нешани ва хьунри «Нушалайс кумекбирулра» бикӀуси акцияличи цалабикиб. Цаибтала хӀяракатла цаибси отделениела базаличиб Тухчарла урга даражала школала дявила хасси балбуцла бутӀакьянчибала нешани ва хьунрани окопла шямани дариб ва фронтлизи даркиб. Нушани жигарчерли бутӀакьяндеш дирулра илгъунти гӀяхӀбаркьла акциябазир ва кумекла дехӀ бурчулра нушала бургъантас. «Кумекбирулра нушалайс» бикӀуси акцияличила бакьибхӀелира, дебали разидиубра ва илар бутӀакьяндеш дарира. Илкьяйдали буриб илдани. ЦахӀнарти цӀакьаначил балгунси хӀянчи дураберкӀиб ва ца-чумал сягӀятла бухӀнар 70 окопла шямани дариб. Дагъистаннис пачалихъла центрлизирад ЖКХ-ла кьяли ункъбарес ва сагабарес 86 миллиард къуруш арцла декӀардиру. Дагъистан Республикала Бекӏли бурни хӀясибли, декӀардарибти арц шин аркути, ванадеш аркути сетани, канализация ункъдарес харждиру ва сагаси коммунальный хасси техника тӀалабдиру. Ил тяхӀярли регионна Бекӏли Дагъистаннизиб ЖКХ сагабирнила пилотный проект бетурхниличила гьанбушиб. Багьни ахъдирни халкьлис укайули сари пачалихъла ва регионла бюджетуначил. 87-ибти гӀямрула дусмазив гӀямрулизивад шалгӀевухъун Совет хӀукуматла ва Россияла урибси суратуни лукӀан, мугӀяллим, СССР-ла суратуни лукӀантала союзла член, Россияла хӀурматласи суратуни лукӀан, улкни-ургабси суратуни лукӀнила искусствола АИААП, ЮНЕСКО-ла член Альберт Захарович Хаджаев. Альберт Хаджаев 1937-ибил дуслизив декабрьла 22-личив Буйнакск шагьарлизив акӀубсири. Илини Тбилисила художествола академия, живописьла факультет таманбарибсири. Альберт Захарович гьарли-марси суратуни диран тяхӀярли, сунела бархкьябала, бучӀантала ва илала пагь дигути адамтала уркӀбазив кавлан. Дагъистаннизиб «Профессионалы» бикӀуси санигӀятла устадешла чемпионатла бутӀа ва черяхӀти технологиябала регионна чемпионатла бутӀа бетурхар. Илар бутӀакьяндеш диру республикала 300 школала бучӀантани ва колледжунала бучӀантанира, чулира 59 бяхӀчибизлизир дагьри чедиахъу. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи. Нушала передачаби даимдирули сари. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.